Tribün Sesi'nden herkese merhaba futbol severler. Transfer piyasasının nabzı her geçen dakika daha da hızlanıyor, biz de en sıcak, en bomba haberlerle karşınızdayız. Bomba haberin adresi Fenerbahçe. Fenerbahçe, uzun süredir peşinde olduğu ve adeta transfer bilmecesine dönen Edson Alvarez operasyonunda sona yaklaştı. Sarı lacivertliler, Inter, Borussia Dortmund, Porto ve hatta eski kulübü Ajax gibi Avrupa devlerinin de devreye girmesine rağmen, Meksikalı yıldız orta sahayı kadrosuna katmak üzere. Edinilen bilgilere göre, 22 milyon euroluk zorunlu olmayan satın alma opsiyonu, 2 milyon euro kiralama bedeli ve 500 bin euro başarı bonusu içeren cazip bir pakette prensipte anlaşıldı. Oyuncuya ise yıllık 4,5 milyon euro net maaş ödenecek. Bu transfer gerçekleşirse, Fenerbahçe ligimizin marka değerinin düşüklüğüne rağmen kalitesini artıracak önemli bir ismi kadrosuna katmış olacak. Devin Özey'in bu transferdeki rolü de ayrıca takdire şayan, adeta bir kahramanlık hikayesi. Ayrıca Fenerbahçe cephesinde ise, yıldız oyuncusu Kerem Aktürkoğlu bilmecesi tüm hızıyla devam ediyor. Sarı lacivertli taraftarların merakla beklediği, Benfica ile anlaşma sağlandığı yönündeki o sansasyonel haberler ne yazık ki asılsız çıktı. Her ne kadar oyuncuyla 4,5 milyon euro artı bonuslar karşılığında çok önceden el sıkışılsa da, kulüpler bonservis ve ödeme planı konusunda henüz uzlaşabilmiş değil. Benfica 22,5 milyon euro artı 2,5 milyon euro bonus içeren toplam 25 milyon euroluk devasa pakette ısrar ederken, Fenerbahçe bu rakamı daha uygun taksitlerle ödemek istiyor. Görüşmelerin ara verildiği ancak masadan kalkıldığı anlamına gelmediği belirtiliyor. Yani Kerem'in Fenerbahçe'ye transferi için bir süre daha beklememiz gerekecek gibi görünüyor, heyecan dorukta. Galatasaray'ın büyük hedefi ise Manchester City'nin savunma devi Manuel Akanji transferinde de son durum oldukça sıcak. Sarı Kırmızılılar, Manchester City ile prensipte anlaşmaya varmasına rağmen transferin önündeki en büyük engel Akanji'nin dudak uçuklatan maaş talepleri. Oyuncu, Galatasaray'ın teklif ettiği 5 milyon euroluk maaşı, Davinson Sanchez'in kazandığı ücretten fazla olmasına rağmen yetersiz bulup reddetti. Hatta iddialara göre dün gece Leverkusen'in sürpriz bir teklifle devreye girmesi, Akanji'nin elini güçlendirdi ve maaş konusunda daha da taviz vermemesine neden oldu. Galatasaray yönetimi 6,5 milyon eurolara inen Akanji'den daha da aşağı inmesini bekliyor. Bu hafta içinde Akanji'nin menajerinin İstanbul'a gelerek görüşmeleri sürdürmesi bekleniyor, nefesler tutuldu. Fenerbahçe'de transferin sürpriz ve hareketli isimlerinden biri de Brezilyalı yıldız Anderson Talisca oldu. Brezilya kulübü Grêmio, Talisca'yı kadrosuna katmak için resmi ilgi kağıdını Fenerbahçe'ye iletti ve oyuncunun maaşının tamamını karşılama taahhüdünde bulundu. Bu teklif, sarı lacivertliler için büyük bir maaş yükünden kurtulma fırsatı olabilirdi, ancak gelin görün ki Fenerbahçe yönetimi bu cazip teklifi değerlendirmeye almadı. Neden mi? Çünkü Anderson Talisca'nın Fenerbahçe'de çok mutlu olduğu ve kulüpte kalmak istediği belirtiliyor. Bu durum hem oyuncu hem de kulüp cephesinden gelen bilgilerle net bir şekilde teyit edildi. Yani Talisca, şimdilik Fenerbahçe forması giymeye devam edecek gibi görünüyor, Brezilya seferi iptal. Peki sizce bu transfer gerçekleşmeli miydi? Talisca'nın kalması doğru karar mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Beşiktaş cephesinde forvet hattına takviye arayışları hız kesmeden devam ederken, flash bir isim gündeme geldi. Sassuolo'nun yıldız kanat oyuncusu Armand Laurienté. Siyah-beyazlılar, bu yetenekli Fransız için resmi teklifini yaptı. Edinilen bilgilere göre Beşiktaş, yaklaşık 20 milyon euro civarında bir teklif sundu. Oyuncunun menajeri, kulüplerin anlaşmaya varmasını sabırsızlıkla bekliyor ve hatta İstanbul'a gelmek için tam 2 kez uçak bileti rezervasyonu yapıp iptal etmiş. Bu da Laurienté'nin Beşiktaş'a gelmek için ne kadar istekli olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Oyuncu Süper Lig'den eski takım arkadaşlarıyla bile İstanbul hakkında bilgi toplamaya başlamış bile. Sassuolo ise Laurienté için yüksek bir bonservis bekleyerek tok satıcı rolünü oynuyor. Bakalım Beşiktaş bu önemli transferi tamamlayabilecek mi, Kartal golcüye kavuşacak mı? Trabzonspor'da orta sahaya dünya çapında bir isim Renato Sanches.
Bordo Mavililer, Paris Saint-Germain ile Portekizli yıldızın transferi konusunda prensipte anlaşmaya vardı ve Renato Sanches de Trabzonspor'a gelmeye oldukça sıcak bakıyor. Hatta menajeri dün İstanbul'a gelerek Fenerbahçe-Benfica maçını bile yerinde izledi. Ancak bu transferin önündeki en büyük engel, Portekizli yıldızın kronik sakatlık geçmişi. Trabzonspor yönetimi, oyuncunun sağlık raporlarını titizlikle inceliyor ve eğer kulüp doktorları onay verirse transfer gerçekleşecek. Ancak son 5 sezondur 11 inç üzerinde maça çıkmaması gibi çarpıcı detaylar, transferin riskini de gözler önüne seriyor. Perşembe ya da Cuma günü bu konunun netleşmesi bekleniyor. Bordo Mavili taraftarlar heyecanla bekliyor. Galatasaray'ın yükselen yıldızı, genç ve dinamik oyuncusu Barış Alper Yılmaz için Suudi Arabistan kulübü Neom'dan akıl almaz, adeta dudak uçuklatan bir teklif geldi. Neom, Barış Alper için daha önce 25 milyon euro artı 5 milyon euro bonus teklifini reddeden Galatasaray'a, son olarak 30 milyon euro artı 5 milyon euro bonus, yani toplamda 35 milyon euroluk devasa bir paket sundu. Bu rakam Türk futbolu için gerçekten tarihi bir fırsat olabilir. Barış Alper'in de Neom'dan çift taneli rakamlara yakın, inanılmaz bir yıllık maaş teklifi aldığı belirtiliyor. Galatasaray yönetimi, tok satıcı konumunda ve bu teklifi değerlendirirken rakamın biraz daha yükseltilmesini istiyor. Genç yıldızın kulübe herhangi bir sorun çıkarmaması da takdire şayan. Transferde son dakika gelişmelerini kaçırmamak, en doğru bilgileri ilk öğrenen olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tribün Sesi'nden şimdilik bu kadar. Bir sonraki transfer bombasında görüşmek üzere, hoşça kalın.